Departamento di Impuesto a ricibi locual cu ta e number di plachinan nobo cu lo ta vigente pa aña 2025 te cu 2029. Mester bisa, esakinan a yega trempan caba pa asina ora cu nan por wordo poni den locual cu ta e magazijn special p'e parti aki. Y tambe Departamento di Impuesto e biaha aki tambe na un manera diferente pa por haci entrega di locual cu ta e plachi number nobo nan aki nan. Lo traha cu un sistema di afspraak, den cual ora ey nan tur esnan contribuyente nan por haya hiba e informacion online, entrega esaki y mas cu claro ora ey nan haya un fecha pa asina por bin busca nan nummerplaat. Pues e parti caminda cu nos ta acostumbra di para den rij, den solo, bin mainta, pa asina ora nan por haya nos nummerplaat, esey ta pasa pa pasado, paso awor cu nan e lo bay via di afspraak. Mas cu claro, pa nos grandi nan tambe lo tin un manera diferente pa asina por facilita tur nos grandi nan pa nan tambe por haya nan nummerplaat na tempo. E informacion nan aki lo wordo duna pa Departamento di Impuesto, keda pendiente pa locual cu ta den prensa, pero tambe ariba nan website di impuesto.aw y tambe nan Facebook, Departamento di Impuesto, nan lo brinda ora nan informacion cu ta necesario. Di nos parti, nos ta gradici Departamento di Impuesto pa por traha diligentemente pa nos por conoce un nummerplaat nobo pa nos pais.